Sudanor mazé óiye dé Darfur koumor maramari. Endilla international case ókkolore diyé dé YouTube channel iyór mazé zai bade yó sai faribá. 2003or mazé Foccím Sudanor mazé dé Darfur hoó dé zaga yíanor mazé Sudanor hókumot do hókumotor uldha fathi ókkolor mazé háli maramari cúru óiye, zeçé niki bicí bicí Darfur manúic ókkolore mari félaiye, ar bicí manúic ottu nizor zaga eri bade dháke foijjé. Ei mamala ibár mazé 2 lak ottu lóti 3 lak foijjonto manúicore mari félaiye, ar 2.7 foijjonto manúicottún nizor dec eri bade dháke foijjé. Hókumotor uldha asé dé guruf ókkole Sudanor hókumotore, e hókumote manúic ókkolore koum forók gorá ar koum ókkolor uldha gafiloti ókkol gorí dé yíanore elzam lagaiye. Hókumote zat ókkolore target gorí bade attack goijjé, zeçé niki bicí bicí fara ókkolore borat de félaiye, yar bade gór ókkolore furat de félaiye, manúic ókkolore mari félaiye, zulum goijjé, yar bade bicí bicí manúic ókkolore nizor decóttu dafai diyé. 2005or mazé International Criminal Court, ICC, mamala yíanore tadarot goijjé, zeçé niki háñtto manúicore gereftar goríbar hókumnama nelai diyé, zeçé niki yar agor president Umar al Bashir hoó dé ibá uddú accíl. Mogor Sudanor government e honó uggúa manúic ICC r mazé gosái no dé. 2022or mazé uggúa military senior officer ore ICC r zimmat tole aní bade ibáre tadarot gorá cúru goijjíl, ze case án niki aijjó foijjonto solat asé. Duniyar hókkor dháyor organization ókkole zedún niki hosúr ókkol óiye íinore document goijjé, ar zedún niki manúic ókkol duk faiyé íinore modot goijjé. Yar bade Sudanor government ore pressure diyat asé ICC loiyóre fúañti ham goríbolla bóli. Ei Darfur koumor maramari yían aijjó solat asé, itará furafuri hókore aijjó no fa, ziín niki international court ókkol asé ar human right organization ókkol asé, iíne lagatar mazé ham gorát asé, manúic ókkole hók faibolla, zedún niki hosúr ókkol asé, iínore hosúrit aníbolla, ar yar bade itarar government e ICC loiyóre fongori bade ham goríbolla.